Sì, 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 bravo Lore! Sì, sì, bravo! Sì, bravo! Sì, qui c'è lei lì, buttalo fuori! Sulla guardia Lore! Sulla guardia, cazzo! Sulla guardia, cazzo! Sulla guardia, sbagliato, sbagliato! Sulla guardia Lore! Sulla guardia! Dai Lore! Dai Lore! Sulla guardia, non so la chiarezza di qua! Io sono già sempre più alto! Io sono già sempre più alto! Sulla guardia Lore! Sulla guardia Lore! Sulla guardia, non so la chiarezza di qua! Sì, però... Sulla guardia, non so la chiarezza di qua! Mi dito! Sì, anche Benedetto non so la chiarezza di qua! Allora vince il round di incontro Rubiano Lore! Si presentino Palmo, Auro, Rosso Giornalino, Gabriele e Nero